Awukathetha okundifikela uthe Emfonini ndibelwe ifoni man. Ifoni yami ibiwe. But ke kwelitye babele umuntu wrong. uYesu ukhona uzandilwela. uYesu lo ndimkhonzayo uzandilwela kweli dala. uYesu okulela Babele umuntu wrong. uYesu uzandilwela. uYesu uzakulela. uYesu uzakulela. Lo waseBhayibhelini. Lo waseNazaretha. uYesu uzolwela wena. uYesu wathi bembetha abantu bemtsicela ngamathi bembetha akalwa. Bamthatha abantu babanyuka nayo intaba eseGolgotha bambethele emnqamlezweni akalwa. Bambethelele esiphambanweni bambethelele wakhala uYesu akalwa. Kodwa uzolwela wena. uYesu umfondini wabethelelwa esiphambanweni for uba makafe afele thina ukufa kwakhe kwakulungiselela uba thina sesingabuyi sife. Andiyana le nto ithetha ibingena. Uthi uYesu wafa bathi thina singafi. Wafela thina uba thina singafi. Cacile ke lo Yesu wena ulixoki. Ngoba okokuqala unethembiso libuzanilwela. Engakwazanga uzilwela yena abantu bembetha akalwa uzolwela nina njani. Ngoku uyaphinda uthe uzawufela nini ba nina ningafi. Abantu bayafa nabo robha imali ngabafile. Uphilo Yesu wena. Kudala abantu bafa notamkhulu bethu bafile. Uphilo Yesu wena. Abantu basaze nawe usezofa futhi. Kodwa usenethemba loba uzofa nxa kuYesu wafa. Uniqhathile ulixoki uYesu wena man. Ulixoka kwa. Unethemba isiba uzanifela ningafi nini. Kodwa abantu kufa robha imali ngo. Abantu babhizi pa social media. Robha rest in peace robha. Ufile kodwa uYesu khona. Anithemba isibuzanilwe. Akano eligwala zangalo yena kodwa abantu bayambetha bade bambethelele emnqamlezi akalwa. Ngalwela nina njani emhlabeni. Ni amakholwa kodwa nizithembisa into ezingekhoyo. Nisezawufa man nonke. Ikho ngithetha.